Қытайның ұйғырлағы үргізу атқан инсанетке қаршы бастырышылыр әқіде сөз қылған Малайзия Ташқышлан Министері Абдулла, ұйғырлағының әхвалығы көңіл біліп атымыз. Қытай дайлергімі бұл мәселге жиди қарап атқанлықымызды білдірдік, деді. Дженуби Қытай сәр гейсінің зияртыны құбыл қылған министр Сейфеддин, Дженуби Қытай денізі вә Қытайның ұйғырлағы тұтқан муамілсі әқіде қарашыларыны білдірді. О Қытай білән чоң түрләді әмкарлық еліп берешіні дамлаштырдығанлықыны білдіріп, бір тәрәптің мұнасетімізіні яқшылаймыз, ені бір тәрәптің Дженуби Қытай денізі вә ұйғыр мұсылманларының мәселесіне тілға алымыз, деді. О Қытайның райондекі сиясыны юмыштішіні үміт қылдығанлықыны білдірді. Мудапия ва техника шеркетларының ішлеп чықырышы білен, армия ва ісіқпарат палиетлері гірәлішіп кеткен Америка, Қытайның техника магнаты Хуавейни, Қытай дөлетінің жасуслық вастысы деп бекітіш үшін еңі бір әрекет башылды. Англия Таймс кезінің хабар қылышча, Америка Мәркізі ісіқпарат идарысы Хуавейни Мәркізі дөлет бейхатарлік комитеті, Қытай халық азатлық армиясы ва башқа бір дөлет ісіқпарат органының келген мәблағларын қабыл қылыш білен айтылды. Хуавей şirketi болса, бұл айыплешілерді рәт қылып келмекте. Лекен, Хуавей şirketінің құрғысы Ринжан Фейнан Қытай азатлық армейсіздің келіп чыққанлықы мәлім. Қытай ташқышлан министерлігінің байынатсы Гүншуан Американың Иранғы үргізген имбарголырғы қармастын, Иран білен болған соды мұнасетіні дамлаштырдығанлықыны білдірді. О, Қытайның Иран şirketlerinің қанунлық мәнпәтіні қолдашыны қалайдығанлықыны білдіріп, Қытай хүкіметі Иран şirketlerinің қанунлық мәнпәтіні вә мұқымлықыны, қалқара энергия базырдекі төхбісі вә ролыны қолдашыны қалайды, деді. Reuters агентлығы Сырланкедекі террорлық ұжымыны террорлық тәшкілаты дайшының үсіге алғанлықыны қабар қылды. Сырланка хүкіметі алдыңғы күні илан қылған баянатыда террорлық ұжымының кейінде ұлысал тәухид жамаатының барлықыны білдірген еді. Бірлешкен дөлетлер тәшкілаты балланы қоғылаш фонды болса, Сырланкедегі ұжымда хайатыдың айрылғанла арсыда 5 чәтәлікні өз ішіге алған 45 балының барлықыны білдірді. Сырланка дайырлары бұл ұжымда 321 кішінің өлгенлікіні, 500-ден артық кішінің ярланғанлықыны илан қылды. Сауди Арабистан білен әріп бірләшмә қаліпілікінің әрбей өзгіріштен кен, Суданға 3 миллиард доллар ярдам қылғанлыққыны жақарлышыған наразылық білдірген намайшыла, Сауди Арабистанның ярдамыны қалымаймыз деген шуарланы толды. Сауди Арабистан білен әріп бірләшмә қаліпілікі әрбей өзгіріштен кен, Суданға 3 миллиард доллар ярдам қылғанлыққын илан қылған еді. Әл-Джазира Торның хабар қылышча, намайшчылар бұл ішкі дөлет дайырларының ярдам арқылық дөлетіге тәсір көрсетмекші болғанлықыдың шүбхиленгелігіні білдірішті.